Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Pran Hpan Ladaw hta 19 ngu na laban rai nga ai. Nbung laru ni gaw anhte a shinggyim masha ni a prat hta daw chyen mi lawm nga ai. Nbung laru ni gaw panglai hta n mai koi yen ai zawn, shinggyim masha ni a matu si hkrung si htan lam mung n mai koi yen ai zawn, ndai mungkan hta prat a nbung laru ni hpe mung koi yen n mai nga ai. Ndai 19 na laban hta nawku hpung gaw nbung laru ni gaw n mai koi yen ai sha, anhte hpe tsin-yam tsindam ni shabyin ya nga ai rai tim, anhte a Madu hte hkye la Madu Yesu Hkristu gaw anhte a prat na nbung laru ni hpe simsa shangun nna, anhte a simsa lam hpe bai gram lajang ya nga ai hpe kabu gara let shadum ya nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta hkrit kajawng ai hte ningdang ai myihtoi wa Elia gaw shi a prat na nbung laru hpe shazim kau ya nna, shi a simsa lam hpe bai gram lajang ya ai Karai Kasang hpe mu hkrup ai. Elia gaw shi a prat a nbung laru hta shi hkrai sha nga nga ai hpe sharin ya ai rai tim, Karai Kasang gaw shi hpe ndai hku tsun ai: Nye a tsawra ai wa nang gaw, nang hkrai sha n rai, galoi mung hkawm na n re. Hpa majaw nga yang, na a simsa lam hpe bai gram lajang na matu ngai ndai kaw du nga nngai, nga nna tsun da nga ai. Anhte a kraw kata hta simsa nga ai shaloi, anhte a myit masin hpe kata na nbung laru hte nsen ni kaw na tsan gang shangun ai shaloi, anhte a kata na pawt sindawng ai lam ni hpe anhte hpa mung n chye na ai lam ni, anhte a myit masin simsa lam hpe bai gram lajang ya lu ai lam ni hpe Karai Kasang tsun ai hpe anhte na lu na re. Hpang jahtum e Karai Kasang gaw nbung laru zim ai hpang Elia hpe tsun shaga ai, ngu tsun ai gaw, Elia shi hkum shi dum wa nna, myit simsa wa ai, shi hpe ka-up da ai kata kaw na hkrit tsang ai lam hte nbung laru kaw na htingnut pat wa ai aten hta rai nga ai. Law law lang anhte gaw Karai Kasang hpe n hkru n kaja ai myit masin hte tam ai, myit bra ai lam ni grai law ai makau grup yin hta tam ga ai. Ndai lam ni hta Karai Kasang a nsen hpe anhte teng sha na lu na n re. Rai tim, anhte dum wa ai shaloi, shi anhte hpe tsun shaga ai hpe anhte na lu na ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Pawlu gaw shi a amyu masha ni a matu, shi a myit masin hta hkam sha nga ai yawn hkyen lam, shing n rai, nbung laru hpe tsun dan da nga ai. Shi a amyu masha ni hpe mauhpa hkye hkrang la ai lam hte simsa lam jaw ya ai Hkristu hpe nan ningdang kau ai shi a amyu masha ni hpe myit dum shangun nga ai. Dai ni na aten hta Pawlu gaw shi hkum shi ndai hku tsun nga ai: Nye a hpunau ni hpe karum ya lu yang, ngai sharawng awng let tara jeyang hkrum na nngai, nga nna tsun da nga ai. Langai hte langai tsun shaga yang, shi hkum shi nan hkye hkrang la hkrum ai zawn, shi a hpunau ni mung hkye hkrang la ai hkrum na matu ra kadawn nga ai ngu hkam sha nga ai. Dai majaw, shi a simsa lam gaw hkum tsup ai shim lum lam n re ai sha, shi a hpunau ni a simsa lam hpe lu la na matu shi karum ya lai wa sai. Dai majaw, Pawlu anhte hpe sharin ya ai gaw, anhte a matu sha n-ga, kaga masha ni a kaja ai lam hte hkam kaja lam hpe mung myit yu ya ra ai. Dai hku nna, anhte hkum nan kata na simsa lam hpe lu la nna, Karai Kasang hte hkum tsup ai hkrum shaga hkuhkau lam hpe hkam sha lu na re. Kaga masha ni a shim lum lam n nga ai gaw, anhte a grup yin hta n hkru n kaja ai lam ni nga ai. Anhte mung shim lum lam n nga ai gaw, anhte a simsa lam hpe jahten ai majaw rai nga ai. Dai majaw, zingri zingrat ai lam gaw Elia hpe ngwipyaw simsa ai Karai Kasang hpe mu tam lu hkra karum ya ai zawn, anhte a hpunau ni hpe mung ngwipyaw simsa lam a hkawhkam wa Yesu Hkristu hta grin nga lu ai simsa lam hpe mu lu hkra karum ya ra ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu a shawng na sape ni gaw shanhte a prat hta nbung laru hpe hkam sha lai wa sai rai nna, shanhte a nbung laru hpe simsa hkra Yesu gaw jin jin rai nga ai. Ndai shawng na Yesu a sape ni zawn, anhte langai hte langai mung, anhte a prat hta lam amyu myu hku nna nbung laru hpe hkam sha lai wa saga ai. Nkau mi gaw ndai mungga hpe madat nga ai ya aten hta pyi hkrum sha nga na re. Dai nbung laru gaw anhte a machyi makaw ni, dinghku manghkang ni, gawng kya ai dinghku ni, myit ja baw ja ai ma ni, prat hta hkam sha ra ai lam law law, myit masin simsa lam n nga ai, lam amyu myu a majaw kashu kasha n lu ai, bungli n lu ai, ja gumhpraw yawm mat wa ai, matsan mayan hkrum ai, myit daw myit hten ai, tsawra myit n nga ai, jai lang hkrum ai, anhte hpe garan ginhka ai lam ni, ni, myit masin n kaja ai kyang lailen hte garan ginhka ai lam ni hpe madi madun nga ai. Ndai ni hte kaga law law anhte a kata kaw nga ai shaloi, shing n rai, anhte hpe shinggrup da ai shaloi, anhte a prat na sanghpaw ni gaw n hkru n kaja ai lam ni hpe hkam sha hpang wa nna, htingnut mat wa chye nga ai. Tsun ga nga yang, Elia zawn, anhte mung Karai Kasang ra sharawng ai shara kaw nga ra ai. Shi a atsam hte simsa ai lam a Karai Kasang hte hkrum shaga na matu rai ra ai. Bai nna, Karai Kasang hte galoi mung hkrum tsup ai shara nga ra ai. Shi anhte hpe gara aten gara shara hta la nga ai hpe mung chye ra ai. Shi gaw galoi mung hpang hkrat ai wa n re ai majaw, masat da ai aten n nga ai majaw, dai kaw anhte hpe galoi mung la nga na re. Karai Kasang hte Yesu hte hkrum tsup na shara nga ai kun? Gara kaw rai na kun? Dai shara gaw na a salum hte myit masin rai ra ai. Karai Kasang nga ra ai na a kraw kata chyoi pra ai shara rai ra ai. Karai Kasang nga ai shara a matu aten shagu hkyen lajang nna jin jin rai nga ra ai. Ndai Karai Kasang hte hkrum tsup ai shara kaw na nsen, myit tsang ai lam ni, pawt sindawng ai lam ni, matai htang ai lam ni, masu hkalem ai lam, nhtang tsun ai lam, myit marin ai lam, n hkru n kaja ai lam, hkrit tsang ai lam, teng sha nga yang, Yesu tsun ai lam yawng gaw masha langai hpe awu asin di kau ya ai lam ni hpe shapraw kau ai. Bai nna, Karai Kasang hpe n mu tam ai shara, garu kachyi nga ai shara hta n tam ai sha, anhte a myit masin a akatsi zim re ai aten hta mu lu na hpe myit mada let myit galu ra ga ai. Lahkawng ngu na hta, sape ni zawn Yesu anhte hpe tsun ai shaloi, kam hpa na matu sharin la ra ai. Myit shaja da mu, hkum hkrit mu, ngai rai nga nngai, ngu ai Yesu a ga hpe kamsham ra ga ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw anhte hpe madi shadaw ya lu ai hte, anhte a prat a nbung laru hpe simsa hkra galaw ya lu ai wa rai nga ai. Hkristu hte rau namuk tara ntsa hkawm sa wa ai Petru zawn, anhte a prat na nbung laru ni hpe nden marai hte ninghkap nna pru sa wa ra ai. Rai tim, lum mat wa ai Petru hte n bung ai sha, Yesu hpe kamsham ai lam hpe lahkam mi pyi hkrat sum na ahkang n jaw ging ga ai. De a malai, anhte a prat hta byin nga ai nbung laru kaba lapran, matsan dum myit hte sumnung shingdi ai hku woi awn na matu jin jin rai ra ai. Yesu hpe ngang ngang jum tek da ra ai. Yesu gaw anhte a simsa lam rai nga ai. Shi hta anhte asak hkrung shamu shamawt nga ra ai. Shi gaw simsa lam a matu hte simsa lam a matu tsun shaga ai nsen rai nga ai. Dai ni shakawn kungdawn shara hte rau shagrit shanem let ndai hku tsun nga ga. Madu e, na a matsan dum lama ai hpe anhte mu lu nna, na a hkye hkrang la ai karum shingtau ai lam hpe anhte hpe jaw ya mi law. Amen.